Shwmai. Croeso to back. Di Sul. Pa ddyn nhw di? Dwi'm yn gwybod. Pa ddyn nhw di? Di Sul. Na, sy'n... Be di dyddiad? Shwmai. Croeso to back. Di Sul. Chwefror 20. Reswm, dwi wedi pedag fyny gofyn i'r stiwdio, faint ydyn nhw'n bwysig o gofyn i geni. A dwi wedi dod o hyd i berson diddorol iawn yma i ofyn efo, Owain pel wythnos. Os na wobr amdan ateb y cwestiwn yma? Nagos. Os dwi'n ffansio chances i'n gyda fan hyn. Gawn ni weld. Iawn. Faint ydych chi bwysig sy'n denu? 11 pwys, 11 owns. Sori, mam. Fi'n credu tua 7.5 pwys. 7.5? 7 pwys? 7 pwys? Chdi tyfu lot o ers yn edrych. Bach. Gys i'n geini fo'n fel un dos i allan. Rhybl ffil? Ie. Ond rhybl ffil, rhybl llai, yn babi. Faint ydyn nhw'n bwysig o geni? Yn siŵr. Ydy 8 pwys yn swnol fel... Hei, high five! A maen nhw'n dweud lle, os ti wedi cael dy eni dros 10 pwys, ti'n tyfu fyny i fod yn eitha slim. A wedyn, os ti wedi cael dy eni o dan 7 pwys, ti'n mynd yn 10 pan ti'n un. Oeddech chi'n gwybod hynna? Faith? Dydy o ddim yn ffaith. No. Sy'n syniad fewn dy bwysau, fi'n ei fel plentyn o gwir, mae'n rhaid i wedi. Sy'n gobeithio fyd? A oedd o'n wyth stôn. Na, oedd o'n fab i fi, pwys 6 morfedd. Na, mae'n amlwg iawn, chwaith dy. Fi'n meddwl o'n i tua 6 pwys 3. Fi'n meddwl nes i jyst wneud na lando. Dim hanes ddiddorol am benedigaeth? Na, goffodd yn fam i gael cesarean, achos o'n i ben i weired, achos oedd yng nghoesau moyn dro mas gynta. Achos ma'n eitha hir, a mae corff bach byrd i fi, felly na siwr o fod y rheswm. A ddi'n dwy mewn ato, fi'n cofio hynny. Rhoi chill i fi, jyst yn meddwl amdano beth, no. Gwch chi'ch geni, a sa'ch chi'n bwyso? Ac yn dod i fyna. Pum Gavin. 12 pwys. Pwys illa? Dwi'n gwybod. 7, dyna neud sens. Dim llawer mwy na ffwl ti wan, lle. Mae'n sbio, beth i pwys sbio'r traed fi? 9 pwys, 2 owns. Na, oce. A bi môr. Di bach, dy. Wel, o'n i'n fyny. O'n i'n 8 pwys. O, gafawr, dy. Unrhyw stori amdano ti'n cael denu? O'n i'n hir. Mae'n si allan efo sosban a pillach o beth i dod. Barod i'w wneud i'w wneud o'n. Wel, diolch ges. Dyna ni, di gorffan eto. Yna mae'n saff dweud na Owain wneith di babi mwy ag stiwdio. Ond, gyda chdi'n wneud y fod, e? Reit, tja!